Fierro viejo y toda clase de chatarra que no le sirva, aquí se la compramos. También le venimos ofreciendo los tamales oaxaqueños. Estamos buscando también a los alumnos de segundo B y segundo D de la secundaria técnica número 10 que no se han inscrito a la clase de circuitos eléctricos. Buscamos también a los alumnos de primero C, primero D y primero E que no se hayan inscrito a la clase de circuitos eléctricos. Fierro viejo y también tamales oaxaqueños. Aparte, buscamos alumnos que no se hayan inscrito a sus clases virtuales y tampoco a sus clases de Classroom.